فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يخطب وصاله يقظة ومناما عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تحواق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا ربي
ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق الحكمة وتوى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل إليه مشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب. فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان. سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود صلى الله عليه فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى باليشار فضله بالقريب مشاسع. وله الحمد الذي لا تنحصر أصواته بتعداد ولا يمل تقرانه
بكثرة كالرجال حيث أبرج من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف بدون الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من نسل اتصل به قلب منيب إلا من ثوابه وفضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا قد تلقى في الحسن أعلى مقام وتناهى بمجده وتعالى لا حضته العيون في من تلده بشرا كاملا يجيح الضلالا وهو من فوق علم ما قد رعته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرج من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقله معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق النور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من شر ذلك الإذعان والتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا الحمد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويوتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا سهوة المجد بكربه وتفيضوا إلى الشرف الأصلي بوده وحبه ما أتر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة
وتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الضامرة، فانفلقت بيدة التصوير بالعالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين، حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه، وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستنقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر، فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف بأن يكتب بهذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف، وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف، تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين، وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين، وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة، ولاعد التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه ذروة المكنونة والجوهرة الموصونة، والكون كله يسبح ويمسي في سرير وفي سرير وابتهاج بقرب سرور إشراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروز متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه، وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة من معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك
ذلك العام إلا تلفي حملها بظلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض متدمخة بعذر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور، فأظهر الله في الوجود بهجة التقريب وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب والوضع هذا الحبيب أعلن في السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب، أمطار الجود الإلهي على أهل الوجود ناتجة، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعي. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله. الله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الزهور، نورا فاق كل نور. وانفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. فحضر بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرب بالقسمة الوافية. فات الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. الله على محمد يا ربي صل وسلم. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام
حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا رسول الله أهلا مرحبا مرحبا بك، إنا بك نسعد، مرحبا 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 يا نور عيني، مرحبا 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 جاد الحسين، مرحبا مرحبا وبجاهه يا إلهي، مرحبا مرحبا جد وبلغ كل ما قصد، مرحبا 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 يا نور عيني، مرحبا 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 جاد الحسين، مرحبا مرحبا واهدنا نهج سبيله، كي به نسعد ونرشد، ربي بلغنا بجاهه في جواره خير مقعد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة الله عليك، وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد، وسلام مستمر كل حين يتجدد، صلى الله على محمد، مرحبا صلى الله عليه وسلم، مرحبا صلى الله على محمد، مرحبا يا ربي صل وسلم، مرحبا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه
وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا أول رؤوفا لا يكون ولا يفعل إلا معروفا له الخلق سهل واللفظ المرتوي على المعنى الجزيل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الشفيق الرحيم باليتيم والأراملة وله مع سهولة خلقه الهيبة القوية التي ترتعد منها طرائس الأقوياء من البرية ومن نصر به تعطرت الطرق والمنازل وفي ذكره وطيبت المجالس والمحال وهو حبيبنا صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن جميل الوجود أجمل للعصر حبيب وشانه وله العلا بمجده ومكان أوصاف عز قد تعالى مجدها خدد على نجم السهاب عنانه وقد انبسط قلم في تدوين ما فاده العلم من مواقع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المقرر للتكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسنا مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يخلو ختمه كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولما نظم الفكر من دقائق الأوصاف المحمدية عقودا توجهنا إلى الله متوسلا بسيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعينا فيه مشكورا وفعلنا فيه محمودا وأن يكتب عملنا في الأعمال المقبولة وتوجهنا في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمان فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل غاية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم أمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل
ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحققنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وأن تجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبطريق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين، وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا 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 الله على النبي صلاة الله لا إله إلا الله على النبي صلاة الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 ربي اغفر لي ولوالدي ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ربي اغفر لي ولوالدي ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما وارحمهما
صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بلغة نازلة إلى أرواح جميع مشايخنا وأستاذنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، ونخص خصوصا صاحب الحول جدتي حجة الزهرة بنت عبد الله، وجدي شيخ محمد قدري بن يوسف البنجري، وشيخ محمد حضر بن محمد قدري بن يوسف البنجري، وزغيدة بنت درموان، وحجة مصفى بنت شيخ محمد قدري، وحجة سلها، وحجة حمنة بنت شيخ محمد حضر بن شيخ محمد قدري، وحجة سراج الدين بن هجيتاي، وجميع أهل بيتنا أن الله يتغشهم بالرحمة والمغفرة، ويغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم، ويحفظنا بجاههم، ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة وآية الكرسي وسورة الإخلاص. ومعوذتين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اهد وبلغ وتقبل الثواب، وما قرأنا من القرآن العظيم من سورة ياسين، وما قرأنا من مولزم الدرر، وما هلنا سبحنا وصلينا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وما فعلنا وما عملنا من أنواع الخير بفضلك وجودك وكرمك بهذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ومن أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، ثم إلى أرواح جميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، ثم إلى أرواح سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، وسيدنا الإمام السيد الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي، وسيدنا الإمام قطب الإرشاد عباد الولاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد، وجميع سادتنا آل أبي علوي، وسيدنا الإمام قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، وشاري بن عبد الله ورسولهم وفروعهم، وسيدنا الإمام قطب الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، قطب الأحوال الشيخ أبي ياسر البسطامي، قطب العلوم الشيخ محمد بن محمد أبو حامد الغزالي، وسيدنا الإمام الشيخ محمد إدريس الشافعي، وسيدنا الإمام قطب الأكوان الشيخ مولانا محمد بن عبد الكريم القاضي يسمني المدني، والشيخ مولانا محمد أرشد بن عبد الله كلام بين البنجري، والشيخ محمد شغوني عبد المعين، والحبيب حسن هارون، والحبيب إبراهيم بن عمر في نقرة، والشيخ محمد زيني بن عبد الغني بن محمد أمين بدل سقنبل، وبين محمد حضر بن محمد قدري بن زوال البنجري، والشيخ محمد قدري بن زوال البنجري، وصاحب الحول جددي زهرة بنت عبد الله، وجميع بين أمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، اللهم اجعل فقاقا لهم من النار، وحجابا لهم من النار، وسترا لهم من النار،
وسلامة لهم من النار وعتقا لهم من النار. اللهم ادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد ألا تعذب أرواحهم في قبورهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم يا كريم. يا أمنا خديجة يا حباب خديجة يا سيدة خديجة يا نساء الطاهرات يا أمنا خديجة يا حباب خديجة يا سيدة خديجة يا نساء الطاهرات يا أمنا خديجة يا حباب خديجة يا سيدة خديجة يا نساء الطاهرات يا أمنا خديجة يا حباب خديجة يا سيدة خديجة يا نساء الطاهرات. وهي سيدة خديجة istri paduka Nabi, sungguh engkau bidadari, istri pendukung Nabi. Wahai Sayyidah Khadijah, wanitanya ahli syurga, sungguh cantik jelita, ibu para wanita. Ya Ummana Khadijah, ya Ummana Khadijah, ya Sayyidah Khadijah, ya Nisaa Tahirah. Ya Ummana Khadijah, ya Ummana Khadijah, ya Sayyidah Khadijah, ya Nisaa Tahirah. Ummul Mukminin gelarnya Al-Tahirah karena sucinya, tak pernah sembah berhala, Allah pun ridha padanya. Pada Nabi ia berbakti, tak pernah sakiti Nabi, tersenyum di depan Nabi, lembut kepada Nabi. Ya Ummana Khadijah, ya Ummana Khadijah, ya Sayyidah Khadijah, ya Nisaa Tahirah. Ya Ummana Khadijah, ya Ummana Khadijah, ya Sayyidah Khadijah, ya Nisaa Tahirah. Ya Allah, berkahilah berkah Sayyidah Khadijah dengan rizki berlimpah, berkah Sayyidah Khadijah. Ya Allah Rabbil Izzati, jadikan semua kami ini
umat yang selalu mencintai kepada paduka Nabi. Ya ummana Khadijah, ya ummana Khadijah, ya Sayyidah Khadijah, ya Nisa ya ummana Khadijah, ya ummana Khadijah, ya Sayyidah Khadijah, ya Nisa berkah Sayyidah Khadijah, kabulkan semua hajat kami. Berkah Sayyidah Khadijah, hasilkan semua maqsud kami. Berkah Sayyidah Khadijah, kabulkan semua hajat kami. Berkah Sayyidah Khadijah, hasilkan semua maqsud kami. Ya ummana Khadijah, ya ummana Khadijah, ya Sayyidah Khadijah, ya Nisa Tahirah, ya ummana Khadijah, ya ummana Khadijah, ya Sayyidah Khadijah, ya Nisa Tahirah. السلام عليك يا أم المؤمنين خديجة الكبرى. السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء. السلام عليك يا أفضل نساء العالمين. السلام عليك يا من فازت بخدمة رسول رب العالمين. السلام عليك وعلى من حولك وعلى جميع أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم انشر نفحات الرضوان عليها وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديها. اللهم صل وسلم على زوجها الأمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعلي درجاتها في الجنة وانفعنا ببركاتها واقض حوائجنا بحرمتها وارزقنا يا الله رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا بلا تعب ولا مشقة ولا ضير بسر أسرار سورة الفاتحة إلى حضرة النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله حمدا ينور به القلوب وينقيها به عن كل شوب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له استوى في علمه الشهادة والغيوب. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الحبيب المحبوب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد شافي العلال ومفرج الكروب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد. Al-Mukarramun al-Muhtaramun, para alim ulama dan seluruh keluarga besar daripada kakek anda Kiai Haji Muhammad Badri Yusuf dan juga sahibil haul yaitu nenek anda Hajjah Zahrah binti Abdullah yang dari sanalah tersambung nasab sehingga menyebarlah keluarga besar ini di mana-mana, bahkan sampai ke kota Mekah Al-Mukarramah. Dan kita pada siang menjelang sore hari ini dikumpulkan oleh Allah pada zahirnya ini adalah undangan daripada sahibil hajah, sahibil bait, atau undangan dari kami kepada pian, tapi pada hakikatnya adalah undangan daripada sahibil haul,
yang mana Allah gerakan hati kami, hati pian untuk sama-sama hadir di dalam acara yang barokah ini, acara yang mulia ini. Satu ketika almarhum Abuya mengajak kami setiap acara haul, dan ulun menolak. Ulun cerita sedikit tentang pengalaman, yang mana pengalaman inilah yang membangkitkan semangat kami, mudah-mudahan terus istiqomah. Pada saat itu ulun nolak, Buya, jangan adakan acara haul di Banjar aja, kada uyuh. Ya kalau jangan adakan acara haul di Banjar aja, kada uyuh. Apa jawab Abuya? Ujar Sidin, selama seorang anak itu memutus hubungan kepada orang tuanya, selagi dia bisa datang ke acara haulnya dan dia tidak mau datang, dia tidak mau silaturahim, lihat nanti anaknya pun akan memutus tali silaturahim kepada dia, yaitu kepada orang tuanya. Kalau mau anaknya berbakti, dia sendiri dulu berbakti kepada orang tuanya. Biru aba'akum tabirakum abna'ukum, kata Nabi. Berbuat baik dulu kepada abah dan mama, niscaya anak kalian pun pasti akan berbuat baik kepada kalian. Dulu kita menjadi seorang anak, belum merasakan lelahnya menjadi seorang ayah. Dulu kita menjadi seorang anak, Bu, belum merasakan lelahnya menjadi seorang ibu. Setelah kita dewasa, kita dikaruniakan pasangan, menjadi seorang ayah tidak gampang. Ternyata menjadi seorang ibu pun tidak gampang. Begitu lelahnya perjuangan mereka untuk membahagiakan kita, untuk memberikan yang terbaik buat kita, bahkan kebahagiaannya pun rela dikorbankan hanya untuk kebahagiaan kita. Itulah mereka, kedua orang tua kita. Disitulah yang sering kami dengar daripada wasiat almarhum Abuya yang mengingatkan kepada kami, aku seuyuh-uyuhnya, selapah-lapahnya, sesibuk-sibuknya, setahun 2 kali ini kadaku tinggal ke hulu sungai, haul mamaku dan haul abahku, itu kata Abuya. Padahal jadwal Sidin sibuk, padahal jika hendak mengadakan di Banjar kawa, bahkan lebih besar pun bisa, tapi ya tadi tanda mengontakkan karomat yang dekat jangan sampai ditinggalkan. Kita mencari karomat jauh ke sana kemari, tapi karomat yang parak kita tinggalkan. Barokah yang jauh kita cari ke sana kemari, padahal barokah yang parak sudah ada, ujar Sidin. Kenapa kita tinggalkan? Disitulah nanti kita akan mendapatkan barokah. Dari situ tangga kita akan mencapai tangga selanjutnya. Tidak akan mungkin orang itu bisa naik ke tangga ke-4, ke-5, ke-6. Sebelumnya dia pasti akan naik tangga 1, 2, dan 3. Kita tidak akan bisa bertemu dengan syekh yang besar sebelum kita bertemu dengan guru yang alif bata tha jim ha kha. Ketika kita bertemu dengan syekh besar, masa kita melupakan guru kita alif bata tha jim ha kha? Tidak akan mungkin kita bertemu dengan syekh besar kalau tanpa guru kita yang alif bata jim ha kha dan seterusnya itu. Berterima kasih kita kepada guru kita yang dari awal sehingga menghantarkan kita kepada guru yang selanjutnya. Terima kasih kita kepada orang tua kita yang akhirnya menghantarkan kepada mertua, yaitu orang tua dari pasangan kita, dan menghantarkan pula dari orang tua jasmani kepada orang tua rohani, yaitu guru kita, bahkan kepada guru murabbi dan mursyid kita. Dari orang tua jasmanilah kita bisa terhantar, bisa sampai kepada guru murabbi dan guru mursyid kita. Tidak akan mungkin guru murabbi dan mursyid akan meridhoi sebelum orang itu sudah dapat ridho mama dan abahnya. Bahkan setiap amal pun mahrum, tercegah pahalanya. Oleh Allah tidak akan diangkat pahalanya kecuali dia sudah mendapatkan ridho mama dan abahnya. Tidakkah Uwais Al-Qarni itu pelajaran yang sangat besar buat kita? Beliau ingin ketemu Rasulullah, bukan syekh lagi, Rasulullah. Uwais Al-Qarni, seorang Sayyidut Tabi'in, jakanya bertamu jadi sahabat. Karena kada bertamu, hidup sezaman dengan Nabi, tapi kada bertemu, lalu hanya mendapat kedudukan Sayyidut Tabi'in. Beliau berada di kota Yaman, di Zabid, makam beliau di situ. Nah, beliau Uwais Al-Qarni seorang yang biasa-biasa di kampung, di Unjut, di desa, tukang pengembala, ingin bertemu dengan Rasulullah, rindunya luar biasa dengan Rasulullah.
Lalu dia izin dengan mamanya, "Ma, ulun izin mau berangkat, ingin bertemu dengan kekasih ulun, dengan orang yang ulun rindukan, yaitu Rasulullah." Apa jawab Ibu Uwais Al-Qarni? "Wahai anakku, jangan, mama lagi sakit. Kalau bisa nanti aja, tunggu mama sudah sembuh." Dalam hati Uwais Al-Qarni, kapan lagi mah? Tapi karena ini perintah ibu, maka keinginan bertemu dengan Rasulullah pun dikalahkan hanya demi kepentingan seorang ibu. Akhirnya apa Uwais Al-Qarni? Ibunya wafat, Rasulullah pun wafat. Tidak bertemu dengan Rasulullah, tapi ternyata dengan baktinya kepada mamanya menaikkan derajatnya, sehingga Rasulullah mewasiatkan kepada sahabat apabila bertemu dengan Uwais, minta doalah dengan dia. Bayangkan seorang khalifah, seorang sahabat, seorang amirul mukminin dititipkan wasiat oleh Rasulullah, jika kalian ketemu dengan Uwais Al-Qarni, minta doalah kepadanya. Allah, mudah-mudahan dengan hadirnya kita di sini, Bapak Ibu dan seluruh keluarga besar, ulun terima kasih juga kepada yang tuha-tuha yang terus mensupport, menyemangati kami yang muda-muda. Mudah-mudahan kami yang muda ini terus bisa melanjutkan, terus bisa istiqomah sampai anak cucu, sampai regenerasi, karena harapan inilah yang paling diinginkan oleh leluhur kita, oleh datuk kita, oleh kai kita. Selagi anak cucunya terus menyambungkan tali silaturahim, baik tali silaturahim secara jasmani ataupun silaturahim secara rohani, maka hubungan itu tidak akan terputus sampai ke dalam surga. Apabila ada salah satu di antara keluarga kita yang akan masuk surga dan hubungan rohaninya di dunia ini tidak terputus, maka di dalam hadis Nabi, al-arwahu junudun mujannadah. Roh itu kan dia berpasuk-pasukan dengan kelompoknya. Roh yang kelompok masuk surga akan bersama masuk surga. Ruh yang berkelompok masuk neraka akan bersama dengan orang yang masuk ke dalam neraka. Begitulah apabila rohani kita terhubung dengan orang yang sudah dijamin surga, sudah masuk ke dalam surga, sudah mendapatkan kemuliaan, insya Allah kita pun akan mendapatkan kemuliaan itu. Mudah-mudahan amin, Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah wa athabakumullah, sebagaimana tadi dimintakan oleh kanda guru kita, yaitu Guru Abdurrahman nggih kakanda, dan juga kanda ka ayahanda kalau nih Pak Suki kanda juga lah ayahanda, masya Allah. Ulun munnya kada yang Tuhan mencurakan bisa luput yang pagurakan mun salah kami. Nah, kepada ayahanda, kanda, ibunda, nenenda, kainda yang masih hidup, doakan kami dan terus support kami. Dan sebagai penutup, sebagaimana tadi dimintakan oleh kanda Guru Abdurrahman untuk minta bacakan manaqib Sayyidah Khadijah, sebenarnya ulun datang ke sini tidak ingin bepandir, hendak sama-sama dengan biar umpat menikmati nikmatnya rohani dekat dengan sahibil haul. Karena ya tadi julun, apabila roh ini disentuh, yang nyentuh bukan jasad tapi roh juga. Kalau roh pian ingat dengan seseorang yang tidak pernah pian ingin ingat orang itu, tiba-tiba ingat, berarti roh itu sedang menyentuh roh pian. Nah, saat ini kita berada di samping daripada kubah yang banyak orang mendapatkan barokah. Ada yang mandaki kelambu kuning lah, walhasil nazarnya kabul lah. Ini ulun mun kada salah tagurakan, nggih munnya salah tagurakan, nggih munnya kada salah jangan ditagur. Mun salah tagurakan, ujar abuya almarhum nini ini, ya kah? Sidin ini saking rajinnya membaca Dalailul Khairat sampai hafal Dalailul Khairat, ya kah? Yalah yang tua-tua. Masya Allah. Ini lu takun pulang ya Allah, memastikan. Saking rajinnya Sidin itu membaca Dalailul Khairat sampai Dalailul Khairat itu hafal separuh, hampir hafal. Dan Sidin itu mengajar Al-Quran, ya kah? Sampai berbalik, yalah. Saking rancak mengajari orang Al-Quran. Allah. Orang bahari mengajar tanpa pamrih, orang bahari mengajar ikhlas, orang bahari mengajar tanpa ada imbalan, tanpa ada ingin dipuji dan ingin diviralkan. Orang bahari benar-benar adab dalam mengajarnya sehingga matinya bakar rahmat. Mun kita wah ini mati bakar rami.
Kenapa? Adab kita banyak salah, adab kita banyak kurang, khususnya adab dalam hati kita yang sering meremehkan. Kam min ba'id qarib wa kam min qarib ba'id. Berapa banyak yang dekat tapi jauh, tapi berapa banyak yang jauh tapi dekat. Iya kah? Mudah-mudahan kita menjadi orang yang dekat jasmani dan dekat rohani. Mudah-mudahan amin. Itu saja yang belum sampaikan. Nah, jadi manaqib Sayyidah Khadijah tadi diminta kada baca-baca lagi lah. Oke. Singkat cerita, Sayyidah Khadijah Al-Kubra sudah kita ketahui beliau memiliki keistimewaan yang sangat mulia, tidak dimilikan oleh Allah kepada wanita-wanita yang lainnya, sehingga beliau adalah wanita yang paling unggul di antara wanita seluruh dunia. Kenapa? Karena Sayyidah Khadijah itu, Bapak, Sayyidah Khadijah itu memiliki kekuatan mental spiritual yang hebat. Mentalnya kuat, spiritualnya juga hebat, bahkan intelektualnya pun juga hebat. Apa intelektualnya? Dia cerdas dalam menyikapi masalah. Spiritualnya dia ikut dalam ibadahnya, ya kah? Habis itu lagi mentalnya, dia sanggup hartanya habis untuk dakwah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jarang kita temui wanita semacam ini. Andai saja tuh babinian seperti itu ada saat ini, ulungin tambah lagi ya, tapi ini wanita jarang ada, dan mungkin hanya satu yang diberikan oleh Allah kemuliaan seperti Sayyidah Khadijah hanya kepada Sayyidah Khadijah. Umpama Sayyidatuna Aisyah Ridha, beliau ada kemuliaan, ada saja kurangnya, karena ya tadilah kembali, karena al-insan mahal khata'i wan nisyan, manusia kada lepas daripada salah dan khilaf, ya memang. Tapi ya tadi seakan-akan Sayyidah Khadijah itu kada ada cacatnya, sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sering menyebut tentang kemuliaan Siti Khadijah bi ahsanits tsana, semua baik-baik pujian yang dilontarkan oleh Nabi kita kepada Sayyidah Khadijah, sampai Sayyidatuna Aisyah itu cemburu. Wajar cemburu, sayang, ya kah? Woi, Bu, makanan kaguringan nah. Munnya bini cemburu sayang wajar, ya kah? Tapi mun cemburu buta hancur, ini bahaya juga ya Allah lah. Jadi Bapak Ibu rahimakumullah wa athabakumullah, tapi Sayyidatuna Aisyah cemburunya sayang kepada Nabi kita Muhammad, karena setiap saat Nabi kita Muhammad sering menyebut tentang kemuliaan Sayyidah Khadijah di saat bersama Sayyidatuna Aisyah Ridha. Karena ya tadi Sayyidatuna Khadijah adalah sosok wanita yang beriman sebelum orang-orang beriman kepada Nabi Muhammad. Sayyidah Khadijah adalah orang yang selalu menyemangati Nabi kita Muhammad di saat orang-orang ingin menjatuhkan Nabi Muhammad. Sayyidah Khadijah adalah sosok wanita pendamping Nabi kita Muhammad, bahkan rela naik turun gunung ke Jabal Nur, ke Gua Hira. Coba pian bayangkan, umur Nabi kita waktu tahannus itu 40 tahun. Berarti Sayyidah Khadijah 55 tahun. Kalau 55 tahun usia seperti itu, wanita sudah monopos, artinya sudah mulai uzur, sudah mulai lemah. Tapi sosok Siti Khadijah yang umur 55 tahun sanggup naik turun Jabal Nur, mengantarkan makanan dengan, lu lupa namanya, anaknya, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Sayyidah Khadijah itu pernah satu ketika di dalam kitab Manaqib Al-Bushra karangan daripada Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, Allah yarham rahmatan wasi'ah, rahimahullah rahmatal abrar. Nah, beliau mengutip, menyantumkan di dalam Manaqib Al-Bushra itu, Sayyidah Khadijah satu ketika melihat keadaan suaminya yaitu baginda Nabi kita Muhammad ingin berangkat menuju Jabal Nur, itu semua hidangan, semua makanan disiapkan, ridho dengan kebergian suaminya untuk bertahannuts, yaitu Nabi kita Muhammad untuk uzlah, itu Nabi kita Muhammad menjalaninya, sampai Nabi kita Muhammad menjalaninya hampir berhari-hari, bahkan disebutkan seminggu, bahkan sebulan. Dalam setahun itu tidak kurang sebulan. Di dalam kitab Manaqib Al-Bushra disebutkan Nabi kita itu bertahannuts ataupun beruzlah di Jabal Nur atau di Gua Hira itu. Hingga pada satu ketika Sayyidah Khadijah ingin tahu nih, rindu dengan Nabi Muhammad naik ke Jabal Nur. Bayangkan sosok wanita yang tua tanpa ada tangga, itu Jabal Nur. Lain kayak wah ini ada tangga sudah ya Allah.
Ada tangga, dulu ada tangga. Bayangkan wanita naik turun gunung tanpa ada alat pengaman, tanpa ada alat pendakian. Kalau wah ini ada alat pendakian, ada alat pengaman, ada tali dan sebagainya, ya kah? Ini tanpa alat itu naik turun. Bayangkan seorang wanita hanya untuk memastikan suaminya yang dicintainya berada di Jabal Nur atau di Gua Hira dalam keadaan bagaimana. Setelah melihat di mulut Gua Hira ternyata lagi asik Nabi kita Muhammad SAW tenggelam di dalam lautan uzlahnya, sekedar melihat, tidak mengganggu dan tidak bertakalam, tidak berkata-kata sedikit pun Sayyidah Khadijah. Setelah itu pulang. Ya Allah, naik turun gunung. Nabi kita Muhammad naik turun gunung. Kita wahini ya Allah nyaman benar. Tinggal menikmati apa yang sudah dibawakan Nabi kita Muhammad. Mudah-mudahan kita dapat mensyukuri yang sedikit dan datang yang banyak. Lam yashkuril ghalil lam yashkuril katsir. Barang siapa tidak bisa mensyukuri yang sedikit, maka tidak akan datang yang tidak akan mampu mensyukuri yang banyak. Mudah-mudahan dengan berkat Sayyidah Khadijah segala hajat kita dikabulkan oleh Allah, dan juga dengan berkat sahibil haul dan seluruh orang tua kita yang kita hadirkan di dalam majelis ini, pahalanya sampai kepada mereka dan kita semua menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, dan generasi kita pun menjadi anak yang soleh dan solehah. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin solehah bisiril Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma shalli ala nuril anwar wasil asrar wa tayyibil abrar wa mitahi badil yasar sayyidina Muhammadin al-muhtar wa alihi al-azhar wa ashabil akhyar adadana amin ya at-talib ilahana wa bilillah wa lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li jaddina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li asatidina wa li man kana lahu haqqan ala rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azabatika wa salamata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannah wa najata min an-nar wa afa indal hisab. Allahumma zid rahmata wal maghfirata wal ni'mata wa syafa'ata wal hidayata wa tawfiq khususan ala hadhil jamaah wa li jami'il muslimin wal muslimat khususan li sahibil hajat wa lil khusus ila ummina hadiah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Allahumma inna nas'aluka nahjal istiqamah wa ajma min mujibatin nadamah yawm al-qiyamah. Allahumma khaffif 'alaina thiqal al-awjar wa arzuqna 'aishatal adhar waqfina wasrif 'anna syarral asrar. Allahumma a'ti riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa lijaddatina wa masyayikhina wa li muallimina wa li asatidina minan nar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Karim ya Sattar ya Halim ya Jabbar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma ij'al jama'ana hadha al-maghfura wa marhuma wa tabarraka wa ma'suma. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillah. Al-Fatihah. Amin ya Allah min rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhana rabbiyal aliyil a'la al-wahhab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Salatan taftahu lana biha abwabar ridha wa taysir wa tughriqu anna biha abwabasy syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma ktubis salam Allahumma ktubis salamata wal afiyata alaina wa ala man hadarana wa ala man ghaba anna wa ala man awsana bidu'a wa ala bidikal hujjaj wal zuwar wal musafir wal muqimi fi barrika wa barika min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi
والسلام. اللهم جملنا بالعافية والسلام، اللهم جملنا بالعافية والسلام، اللهم جملنا بالعافية والسلام، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من مجيبة الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا منكم. يا كريم سعدنا في الدنيا فضلنا بالأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء. سعدنا في الدنيا إنهم